Hello everyone, without wasting time, nazo. So apparently, if you treat people like they treat you, they get upset. Shocker. Ukhuluphaliswa yini ungiphe? Unoniswa yini kangaka ungiphe? Hayibo. Ihem. Sengingakuphi umuntu wami, umuntu wami. Niyahlanya kanti enamakhanda bafowethu, niyasangana amakhanda. Hayibo kahleni nina. Ye futhi nina. Thethela. Yeah, our grannies. Our grandparents. The LPQ is just, it's payday. Yabo. That's what we cut as Karan, they are running this bank. Rara ke mmitsa o godisitse ke nna ka nna le mmae re tshwere ke sa bana rona tse ntsi mare ka bana ba o tsamaya boso ya re ke nyake re ba tlolo jang bana ba rena ba tsene sekolo ba tsene sekolo la ba kanamisa. Slice. Dreams don't come true, my sister. Just got off. Jan! Jan! Ja, Wat daar is spanner asseblief. wat? 'n 13 spanner. Maar gou, ek moet wag. Wa go tlhola latlha cigarette. My keer op Jesus. 13 spanner nie. Ek kan nie besap. Jou fucking wat hy so. Maak jou oor wat 'n 13 spanner. Imagine, no shit, that machine won't work anymore. It won't come up. He's dead. Guys, I am so in the mood for a wedding. Le mporela gore le a jola mara ga le nyale la mpora. Le phala ke nna ke betere a ke jole. So like there is no hope at this point. But Lena, la jola. 5 years into a relationship, we're not seeing this. Public announcement. Vandag ke di 15 ke Valentine ya di illegal connection di side chick. Rango. Umuntu owebiwayo akavalentayinwa. Umuntu uyayibuka. Sanceda emapondweni. Asiyazi nto. Ayikho into ekuthiwa ivalentine la. Indoda elimpondo eyenzondo ifuna ukuthathwa ifakwe i-deadline, ichathwe nge-deadline. Asinayo nto thina. Amadoda sixakeka kabi kakhulu thina, sixakeka kabi kakhulu silungisa imizi eshodelwayo. Asinalo ixesha levalentine, alikho. Siqinisha imizi. Njani? Siqinisha imizi thina engenamadoda. Eh, wetata. Hey, thubani nonto ubuvalentine ufuna uthengile ihlangu wamsi. Funeka ngapha kwamarhadebe. Zininzi izinto esizenza ngoba fika izinto yayicacisa uba emampondweni thina asinayo nto incedile ingezi ngapha. Ngoba bengazulunga into esizenza zininzi kakhulu kubafinyisa. Mhlula yami. Ey, phuma ngalesi sikhathi ekuseni kangaka ngomhla ka-15. Bengiyothwasa. Buyothwasa nge-Valentine's Day. Hayi. Umhla ka-14 wonke. Hey. Wachoose ukuyothwasa ngomhla ka-14 nge-Valentine's Day. Hayi. Hey. Phindele ezangomeni zakho. Hayi bo, phela ukuthi siyakholwa kusho ukuthi sizinyoni. Abantu bacabanga ukuthi bawukholwa nje manje suyinyoni nje. Abantu bavele beyidilikele nje umuntu ekhuluma into ayithandayo nje ekhuluma umathanda wakhe. Ngoba manje siyakholwa manje sizinyoni sesizinyoni thina. Hayi bo. Awukwazi uvele uyidilikele nje ungigibele ekhanda nje ungigibele ekhanda ungigibele ekhanda utanase nje. Abantu abakholwayo abazona izinyoni. Iyo. Nayo iyo. Indizile, indizile, indizile. Ngiyekile insango mina. Awu mfethu ngoba Indaba ngithuka umamami nobabami phambi kwabazali bami. Ukhalelani Pamela? Sengiqome iZCC bengithi iphoyisa. We, ayi. Udliwa yini? Ngitshela udliwa yini? Mawulele uyadleka, mawuhamba uyadleka. Yini ekudlayo? Ngizowubuza la foko ke re ke zowubuza and ne ke sa ye go botsa mara ka tšokole ke ipolitse mo pela nkulunkulu kuthi ke zowubuza a ke lwe a ke lwe ka e bozela. Ntho e ke e bonang le a e normal love o nthakathile akere. Ngikuthakatha makwezi. Or o ntšesile e dijong o mfakele something e dijong. Yini lo oyibonayo mina engingayiboni? Ngikudlisa makwezi njani? Lethando le ke nang le lona la ga ona bjanong le overdose love a e sanka ka o thanta kore a sanka ka bona motho a thanta motho bjaka ka mokoko o thantang mo ona mo love straight sus o ntoile kore o ntšesitse or o So ntoile. usho ukuthi indlela ongithanda ngayo akekho umuntu othanda mina ngibone ngathi awukangithandi-ke actually. Akere a o bone Mina wena? ngibone ngathi awungithandi. Love be ke kgone go hampa lapha a sore ke re ke thanta batho ba semang. Ke thanta wena o mfazi waka mara be ke kgone go bona bantu nyana e strate lapha ke ba bolise nyana gona bane love a ke sa bona muntu kore le ke bona muntu wa semama ebile ke pekala ge ke bona muntu wa semama ke pekala kore le Abantu besilisa bona uyababona? Ke ntse le batho ba selesa. Uyababona yini bona? A ke muntu wa selesa. Angithi inkinga yakho ingabantu besifazane, ukhuluma ngabantu besifazane, abantu besilisa uyababona? Ga ke muntu wa selesa a ke bone muntu wa selesa muntu wa Ungahlala selesa ungaboni umuntu o bona- wesilisa phambi kwakho? Muntu wa Usebenza selesa. nabantu besilisa wena, ungahlala kanjani ungababoni? Ke ba bona Ufuna ba abantu bantsi- besifazane. Ah, Ulwa nami nje ukuthi Ah, wena- ngikudlisile ngoba ufuna ukubona abantu besifazane. Love nna a ke na nkingha ko thontlisile nkingha ya mo kothi o ka re o ntlisitse overdose love a ona motho a ka thanta motho ka mokgo ko thantang ka teng. A ke sa kgone go bona mantho ene malo ene wa tsena le ntho e nngwe ke ne ke e bone la kore se ne ke bona dilo tse gore motho o ke mo thanta kakholo o shata setlhako sa ka se se one ka moo o na le setlhako sa ka se se Ushiyephi one. wena? Ushiyephi? Mankishile. Ushiyephi? Okay, ke zile. Wena ngathi ufike nama-lipstick la ufike nama. Thanks for tuning in, guys, and thanks for your support. Please do comment, like, and share. Subscribe if you haven't subscribed. As Yeah.